Маре йоьдучу Австрин арахьара гӀуллакхийн министран Кнайсль Каринин, иза ялочу бизнесхочун Майлингер Вольфганган ловзар гулбеллачийн мел чӀогӀа самукъадаьллехь, бацара церан даггара оцу пачхьалкхехь беха нохчийн мухӀажарш. Ца тайнера царна ах политиках, ах дахаран боламах тера бохучу бараме Оьрсийчоьнан президента Путина кхайкхар. Муха кхетадо доьзалхочуьнга Путин Владимира кхачар Венехь бехачу нохчийн мухӀажаршна? Гинарг, хетарг довзийтира Маршо радиона адвокато Садаханов Заурбека. Сан кхетамца, суна хьахӀуттуш долу сурт, оцу Владимир Путина таханлерчу дийнахь лелош дерг, и цунна гонахьа хӀоьттина долу хьал дуй, цунна чӀагӀъеш йолу санкцеш дено-дено, тӀаккха кху дуьненан юкъара политикехь кхин башха тергал веш вац, и цунца цхьаммо, цхьаьний кхин юкъаметтигаш лело ца лаьа, тӀаккха хӀинца и цунна гонахьа хӀоьттина долу и хьал оцу хӀуманна шен бӀаьрзавелла, шен мича оьккхур ву ца хууш, хӀинца свадьбе вахана, эшар лекха, хала ваьлла, гилгаш даьхна, ша хӀинца хӀун дийр ду ца хууш, суна схьахетарехь, цхьа агӀо лоьхуш лелаш санна хета суна. ХӀунда аьлча цунна хӀинца цунна гонахьа лаьтташ долу хьал кхин башха дика ма дац, дено-дено галдалар бен, кхин цунна гӀуллакх толуш дац. ТӀаккха хӀинца шен дагахь, 1999-чу шарахь Путин цхьанне мила ву ца хууш, хӀун ду ца хууш, и политике веанчу хенахь, цо цкъа нах Ӏехийра, дуьненан юкъара политикаш Ӏехийра, ша цхьа либерал ву моттуьйтуш, ша дуьненан юкъара бакъо ларйийр ю, свобода слова а хир ю, независимая пресса а хир ю бохуш, и хӀумаш дуьйцуш, цунах теша а тийшара, цундела дуккха а цо йина йолу Нохчийчохь преступленеш тӀехь цунна дуккха а хӀумаш чекхдийлира. А хӀинца и шен цул тӀаьхьа цхьа шаьш чӀагӀ ма велла, цхьа жима шен рицкъа а, хӀума а кара а деана, цу хенахь цхьа нефть а дазделла, иштта цхьа аьтто а баьлла, жима ша чӀагӀ ма веллина, цо Гуьржий-махкахь, Украинехь, Сирехь ша ма вара ша гайтара, цундела хӀинца цунах байна тешам буй, и шен, суна сан кхетамца, и шех байна болу тешам хӀинца шега юха а меттахӀотталур бацара те бохуш, юха а ша верг Ӏехийна, шен гӀуллакх далур дацара те шега бохуш, лелаш санна хета суна. Амма цхьа хӀума ду хӀинца, дукхахболу дуьненан юкъара политикаш, Америкера политикаш, уьш кхета а кхетта, цара цунна шен меттиг дӀагойтуш ю хӀинца. Оха хьала а ваьккхина, оха хьайн метте охьа а хуур ву хьо боху санна хӀума ду хӀара. ХӀинца цунна шен меттиг дӀагойтуш ю, шен меттиг хоуьйтуш ю. И шена хоуьйтуш ю, иза кхета а кхетта, дено-дено шен гӀуллакх галдалар бен толуш доций, и кхеташ ву. Цундела суна схьахетарехь, и Германи цунна вахар, Австри вар, тӀаккха кхечанхьа иштта меттигаш, юкъаметтигаш лоьхуш лелаш ву аьлла хета, суна иштта хета. Путин убийца! Путин убийца! Путин убийца! Путин убийца! Вот. Путин убийца! Путин убийца! Путин убийца! Австрерчу ловзаргара ваьлла, Путин Германин канцлер Меркель Ангела йолчу воьдучу некъаца мухӀажарша хӀоттийнера протестан митинг. Путин лур воьлла стаг, Путин убийца, маьхьарий баьттара Берлинехула чекхбаьлла, Мейзерберг гӀопе кхочу трасси тӀехь бӀеннаш нахах. Царлахь бара нохчий а. Царна мел тайна шаьш дехачу пачхьалкхехь Ӏедало Путинца гергарло латтор дуьйцу Оьрсийчохь шена Ӏойла доьхча, лакхахь къамел динарг санна, ведда мухӀажар ваьллачу кхечу адвокато Арцуев Аслана. Путин убийца! Путин убийца! Путин убийца! Путин убийца! Путиний, Меркелий вовшахкхетар, церан Ӏалашо, церан бахьана уьш вовшахкхетар, Путинна газ газ йогӀуш йолу трубопровод йила лаьа, Украине гӀолла ца йогӀуьйтуш хӀинца и ма-яра, Балтийский море чухула Европе, Германехь чу йогӀур йолуша, вай нохчий Ӏовшахкхетта, Исмаил Ӏумар бохуш вай представитель правительства Ичкерии ву, Берлине Ӏаш. Иза 10 накъостий Ӏовшахкхетта вай цига дӀа охьадахар. Цигахь вай кхайкхамаш бира, вай Ӏалашо йийцара вай цигахь, вай араяьккхинарг. Международный трибунал для Ичкерии яра вай цхьа требование, нет преступления режима Путина яра. ТӀаккха свободу всем политзаключённым кхайкхам бара беш. Нет войне на Украине яра. Нет войне в Сирии яра. И Nord Stream 2 бохуш йолу и трубопроводан нет Nord Stream 2 яра, цхьа кхайкхам бара. Нет кровавой кремлёвской нефти кхайкхам бара. Нет кровавому кремлёвскому газу. Нет репрессиям гражданского общества. Вот. Путин убийца! Путин убийца! Путин террорист!